Amen. Tapuji Tuhata, mari kita ede nomor 135 ayat sada dohot tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Haholomon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham, pasahat madalan mutu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopo Jehovah jala ibana pai maima, sai marhapo satu Jehovah maho jala ulahun nadenggan, ai holong do rohani Jehovah mida uhum jala dang tagamon tadi konon na aka na niasian na. Haleluya.
martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari napinar badiaan mi, saibu hai mapinggol dohot rohanami, asa marlasni roha hami manangihon hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangi yang tuho, urupi mahami, asa upar siang hami aka ari-ari ningulu nami na pondoki. Saya pamasuk mahami Tuhan nguluan saleleng nileleng na. Pujion nami maho disi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita. Sana diuse hondo makop julmai udani Tuhani doha moruati tundami jalalas toro hati tungudani Tuhanku doma mohiro haki marolok-olok toniki maningot asini oha tuaoni nasogoy sapui tumoko podo mate Tuhaki Gowarna asing dangadong na doson gowarni Tuhanku Yesus Kristus di pamalung rohaki ohona marsaki saimo Tuhani aku boy malung di ban Yesusi tunggu dari Tuhanku doma di rohaki marolok-olok tong dikiman ingot asini oha tuaoni nasogoy sapuni umoko kau doma te Tuhaki Pati di debata di Minggu Tasadarion, imasian ulaon ni apostel bidu 10 ayat 31 songonoma nidokna disi. Jadi didokna sidama hapor siai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isi ni bagasmu. Ido sahatna atong rap mahita mangidogogo tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Mare dehita. Tatopoti madosa tanah godangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulo hami. Hami halak pardosa nadangolon
ro tujoloni habangsa habadiomi, manopoti jala manganggukon dosa nami, masai jojot warsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami naroai. Dang haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, nang doson diri nami hubayen hami. Dibaheni tamadori masanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hase saani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubaon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Sai pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabegema taringot tu hasisani dosata. Satokido hutadi koko alai papungo kuho mau se marhite-hite aka asini roha nagodang. Taga dipapiar ni muruku hutabunion bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng na asiakuho. Nina Jahoba sipaluaho hasangapon mandi debatana digijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imasian Amos bidualu mamuka maisian ayat sada sahat ayat 12 marsika soring mahita majahasa. Songonodo di pataridahon Tuhan Jahoba tuaung idama sadahirang namarisi parbue naung malamun. Jadi di ari nasasadai adu konon nasidama aka ede dicoroi nina Tuhan Jahoba dibaen hinadea nibake sip songoni ditipalhon margunggun-gunggun.
Akana mandok adiga pe ulaning salpu poltak ni bulan asa manggadis emehita adigan salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paremean lau pamet meton solup jala pabalgahon arga dohot mangasi marhitesian hatian si paoto-oto. Nunga pola marmangmang Jahoba Tuhan muliaun ni si Jakob. Molotung hu halupako besa leleng-leleng na aka pabahen nasida sudena. Di ari nasasadai ninna Tuhan Jahoba sudut ma mataniari di hos niari jala paholomoku tano on arian. Idama rodo aka ari sogot ninna Tuhan Jahoba tongosoku maharaparon tu tanoon dada haraparon di sagu-sagu manang hawason di ai ikon di aka hata ni Jahoba do naing begion nanian sadenari jalasian utara tu habisan Laos ido sahatna martua do halak na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita. Taha tidako maha porsiaotai songon na tinatidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi parbadia andorang sohabubuan ido tohata na tumahun na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana dihau pinarsilang na tua tu banuotoru dengtan na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo
lau hundul tu siamun debata Jehoba amanai pargogona suatu dosa disima ibana pai mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai namando mulak mangulu dosogo daging ni halak nang mate dohot hanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema korsian punguan ina Kamis inahana diuduti musea sian ina Kamis.
Tabege matiting namasa di bagasan samingguon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-ihut matiting nama ragam di Minggu 20 Juli 2025. Nabar Jolo Guarni Minggu.
Guarni mingguta sadarion ima minggu 5 dong Trinitatis lapatanna hasitolu sadaon ni dewata. Topik minggu mamilit tohap naum muli. Napaduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 27 Juli 2025. Di pukul 7.30 ina Hanna, ina Deborah, ama Huria. Di pukul 10 ina Esther, ama Jericho, NHKBP. Di pukul 10.07 ina Kamis, ama Salom, N-Harmonix. Napatuluhon ibadah minggu di pukul 7.30 di tanggal 27 Juli 2025 naneng roh hita memakai bahasa Batak. Napapaton amplop resot. Di minggu sadarion patupot tado papungu amplop resot tapasahat mai ditiki papungu pelian napaduahon. Napalimahon pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun tugijang. Di minggu ta sadarion di parminggu pukul 10 uip dong sipul titing patupaon ni Huria tado pasahat ulos turuas ni Huria ima amang soba sinaga marumur 20 tahun. Tubuh tanggal 10 bulan 7 1945 sahat tu nama rumur tanggal 10 bulan 7 tahun 2025 sian sektor Filipi. Napon-napon tamu Huria. Di hari Minggu sadarion rodo punguan ina Naomi distrik 20 lalu de Boskap mangebati Huriata nani uluhon ni amang Padita Aris Suhendro Panjaitan Sarjana Teologi Sekretaris Distrik di parmingguan pukul 10 jalalaos patu begehon ede puji-pujian. Dung sipul parminggu di patu pado ramah tamah dohot punguan inahanna ni Huriata SPH dohot sude parhalado paropuan. Napapituhon partangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 22 Juli 2025 di sektor Judea di keluarga ni Hutauruk Boru Panggabean. Di sektor Kanaan di keluarga Insinyur Simanungkalit Boru Huta Barat. Di sektor Efesus di keluarga Simangunsong Boru Manurung. Di sektor Galatia di keluarga Nonya Sihombing Boru Silitonga. Di sektor Filipi di keluarga T Manulang Boru Sihombing. Di sektor Philadelphia di keluarga F Tambunan Boru Simbolon. Di hari Rabu tanggal 27 Juli 2025 di sektor Sion di keluarga MEI Huta Gaol Boru Huta Barat. Di sektor Betania di Situa sektor Betania. Di sektor Roma keluarga S Purba Sintua M Boru Raja Guguk. Di sektor Nasaret di keluarga Nonya T Limbong Boru Nainggolan sekaligus Las Dipatupa Pangapulion. Di sektor Kolose di keluarga Natal Manurung. Di sektor Bethlehem di keluarga M Siburian Boru Raja Guguk. Jala di hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 masuk pukul 10 pitu manang pukul 5 botari di sektor Korintus. Di keluarga Nonya Simanulang Boru Munte. Molo alamat Boy Matahida di acara naung tatiop manang di layar. Napawaluhon rapat pembentukan panitia Pesta Gotilon. Hobar tu program Pesta Gotilon ni Huriata di hari Senin tanggal 21 Juli 2025 pukul 10 siang WIB. Patupota marapot pembentukan panitia Pesta Gotilon. Udah kami ma amanami dohot inanami sian ganup sektor dohot sude parhalado asaro mad dohoti rapoti. Napasiahon amplop saguhati. Di hari Minggu naneng roh tanggal 27 Juli 2025 patupot tado papungu amplop saguhati tu situa pensiun ima amang situa we manulang nasian sektor Efesus. Napa sapuluhon titing marbagas, titing parjolo, naing majalo pasu-pasu pardonga saripeom ma,
Sastra Wiranata Siringoringo sarjana komputer, anak Nihala Amatta Masli Siringoringo, tubuh Nihala Inatta Suharti Boru Manalu, alamat Nasida Jalan Jati Jajar Sada, RT Tolu RW 4 Sektor Bethlehem. Huria HKIP Cimanggis Resort Cimanggis. Dohot Oroana Yunita Simajuntak Ahli Madia Akuntansi, Boru Nihala Amatta Humala Simajuntak, tubuh Nihala Inatta Martiur Boru Pangaribuan, alamat Nasida Kampung Babakan Rawakalong RT 6 RW Ualu nomor 33 Curug Sektor Nasaret. Huria HKIP Cimanggis Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 di Gereja HKIP Cimanggis Resort Cimanggis. Napa 10 sadahon ruas parguru. Mulai minggu sadarion gabe ruas parguru ma di Huriata Ima Wandi Jan Simon Simarmata, alamat Nasida Perumahan Pesona Kahuripan Sada, Blok R4 nomor 20 Sada, Kelapa Nunggal Cilengsi. Pasal 22 hon pengadaan inventaris motor. Dana nong terpapung untuk pengadaan inventaris kendaraan sepeda motor sahatu sadarion godangna 21.300.000. Daftar nong pasahaton boy mateda di warta na adong di hitabe totong ma husosoi hami asa tarukap B maruhat talau manupahi danai anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraani. Di pasahat ma dukungan danai tu tim manang tu parhalado sektor tabe. Pasal 10 hon torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 10 Juli 2025 godang na 100 halak. Pasal 10 ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 4 kepala keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 21 sampai 27 Juli 2025. Hatani debatan apa sikopol lasni rohamuna tersurat di Yohanes bidu 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasanahu, jala molomian hataki di bagasan hamu. Jupang hamudo manang dia pe dipangido rohamuna. Pasal 15 hon pilihan iuran diakoni sosial Huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguon godang na 8 kepala keluarga 1.500.000. Pasapulonopon pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 15 kepala keluarga godang na 4.040.000 rupiah. Maulia tema di pasahat Huriata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan na dohot iuran diakoni sosial Huria 1 bulan Juli 2025. Tuakan at so pasahaton dope ta ingot maamang dohot taminang makarikoton pasahatos sa ganup bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe. Pasal 17 parhepengon ni Huria. Tuhuria 14.546.250 rupiah. Tu pembangunan 1.825.475 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 1.740.775 rupiah. Jumlah 26.112.500 rupiah. Malutong adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radido hami lau padengkat tosa. Songoni mati ting namasa dohot si pamasaw di tonga-tonga ni Huriata say di pasu-pasu tuhat tama piliani bain sangap di guarna. Amin. Tabegema paduan suara sian unguan Naomi dungi diuduti mamuse tu amasalom.
Satabinang perjulu pasahat ulos. Ya. Dipartikianon upasatami papartikian asarotu jolo di amang es sinaga sian sektor Pilipi. Tujuh luma amang sinaga. Songonima dihita perhalado namar tugas di bagasan Arianon Saroma hita madongan emang padita. Jadi imatutu tuhita salutna amang inang ruas di Huria na adong di HKBP Cimanggison di amang sinaga lasi tutudo roha di bagasa sadarion amang di bahasa-bahasa ni debata nanile hotu amang di bagasa sadarion sahat tu 20 tahun di leo debata selama ulang tahun mamang dahatan ni debata na tersurat di Yesaya 46 ayat 4 didok sahat rodi hatu tuamu sai toktong doau jalaro dina ubanon sai audo mangusuk kamu audo nama baisa na sai laon audo mangopa audo mangabing jala au paluahon nuaing jala di bagasa tikio namang tadda nilas ni rohani ruas di huria dohok parhalado dohot akapadita na adong di tonga-tonga ni huria HKBP Cimanggison pasahaton nami ma songon ulos tangyang nami di asa lamlas marohani amang say sehat ma say mabaur ma akapasu-pasu tu surya kapinopar jala di somma upa saat habima ulos nagajangon songon hata ni natua-tua madok di bagasan hata ni debata hau gala-gala pacakitan ni si Jakius nunga sahat di leo debata pasu-pasu marumur hamu 20 tahun di bagasan sadarion saya di pasu-pasu Tuhan Yesus pesan mak. Ulak mamang horas madia mangate selama ulang tahun. Upasahatami ma tu punguan Ina Naomi.
Meredehita huhut mata papungu peleata. Luluhamu harajau ni debata Radot hati korana
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Orasma dihita saluhut na amanginang. Uriana hina holongan amanginang na adong di gerejaon doho na madohoti parminggonon secara live streaming ala oddo pehami makobasi di tonga-tonga ni distrikta tarlumobi ma na makobasi di tonga-tonga ni Huriata HKBP Cimanggison ala adong do paddohan di bahasa Indonesia nama dok tak kenal maka tak sayang, kenal maka sayang. Mulu di bahasa Batak ahadonian. Jolo tinitik sanggar asa bahen huru-huruan. Jolo sinuku marga asa diboto. Iya alani iya manginang mangido tiki mahami lau patad dahod diri tuhita saluhutna. Iya hami namargoar padita Ari Suhendro Panjaitan. Dainang pangitubu boru simanuk galit. Jala boru nirajaina hualap hami boru pakpahan. Jalanunga di pasu-pasu debata tu hami dua danak bawa si nomor sada namargoar Elroy Judika Hasihola Panjaitan, si nomor dua namargoar Eleazar Josia Haholongan Panjaitan. Jala di sod donasi danian ya dang pola lulu anom mahita ya jadi molo inang simatua nama nubuhon na huala pamii boru na 70 jalahami sonari marhobas gabe parhobas ni distrik ima songon sekretaris HKBP distrik 20 walu de Boskap jala muliate ma dihita salutna kamang do inang molotung pehami sonari nama dongani PPD Persekutuan Perempuan Distrik Marhite Inanomi ate ya doktong do didongani sekretaris PPD ate inang buru purba dison alani moliate ma dihita saluna amang do inang huria dohot donga parhala dona adong disi na adong dison lasro hatta marsaur do hatta ni debata songoni majo partinada sia kami horasma dihita saluhutna hatta ni debata nagabe bohal dihita di parsaurata di bagasan minggu sadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis ima nanienet sian Lukas bidu 10 ayat 38 saharo di ayat 42 ujaha homatuhita songono madidok disih jala dina mardalani nasida dibongoti masa dahuta adong madisi poropuan sahala namargoar si Marta nama jakon ibana tujabuna yanggo anggina namargoar si Maria hudul-hudul do dijolo ni Tuhani tumangihon hatana diharosotton si Marta do ragam ni parhubason laos dipajono mamadok Tuhan dang diatoi roham na pinasobu ni anggiki au marhobasi sahalaku dokon ibana atong madongani au gabe ninna Tuhani mangalusi ibana o Marta Marta laddo disarihon jala dihasusahoko sada do narikot dipilit si Maria do tohap nauli dang si buato ni sian ibana ido sahatna huriana hina holongan amanginang di tonga-tonga di Portibion gudang do sipiliton alai tergantung tuhita do dia masih pilih tota. Ada orang yang sering menghidupi bahwa dia harus bekerja dan terus bekerja.
Tetapi ada orang yang menunggu ada perintah atau tidak. Molo marhite turpuhon takas doa kamang do inang dang adong nasalah di son. Jangan katakan si Marta salah, jangan katakan si Maria benar. Tetapi mari kita selidiki dulu lebih dalam apa yang menjadi persoalan dalam nats ini. Ahado nagabe persoalan di turpuhon. Na perjolo takas do naking didok di ayat 30 lui. Dina mardala-dala Tuhan Yesus torroma ibana tu sada jabu. Jala dijabui adong do perempuan nama Jakon Nasida. Ada yang menyambut dengan sukacita kedatangan Yesus. Siapa? Marta. Marta yang menyambut dengan sukacita. Nungarobe Yesusi. Dia sudah mendengar siapa Yesus. Maka dengan pikiran yang awam dia mau menampilkan hal yang luar biasa untuk menyambut. Jale tuhi tape adong do tona molo halak batak ikon partamue do. Ido kana kamang partamue. Jalan molo partamue molo rodo tamue nah pasti yang dia pikirkan apa yang akan aku sediakan untuk menyambut tamu itu. Tor diharot cotomah. Tor di parade ma akan nauli na denggan. Ya, salah do na paradehon akan nauli dao. Dihobesi si Marta doi. Jala ido lasni rohani si Marta. Alai di ayat 30 sia adong karakter na berbeda. Iyang go angginai si Mariai hudul-hudul do di jolon di Tuhan itu mangihon hatana. Dia do parasingan nakamang do inang. Ai molo jut di tonga-tonga ni aka parsaurata. Adong do najujuk madok ora et labora et ora. Bekerja dan berdoa dan jadi molo adong kita nama ngula ditangyak ko maulaun nai. Molo adong namar tangyang badi bagasat tangyang nai diulah matangyang na. Ya alana gudang do di tonga-tonga ni hita hala Kristen sonari ditangyak ko do dirina ale Tuhan margogo mau ale saya terus marsak. Ale Tuhan pargogoy mau mengadopi akasitaonon alay saya terus marungut. Songoni do hamakainang. Gua do inahan na. Tong do marungut-ungut do pehamu. Itu dah unang marungut-ungut. Ya. Alana saya godang tatangyakon alay saya godang do napojot gabetu pikirata. Dan itu yang menjadi bagian dari nats ini. Firman Tuhan ini mau menunjukkan molo diulau ko ulaumu ulauma. Unang bereng na asing. Ai hitau kan juk songoni ngarapak hudul di gerejaon alay saya marsi berengan. Ya, na mulia te manaking inahan atau warna pink. Ina Naomi tor warna biru don waengon. Ai ma. Ai guar-guar ni warna pedang hubo to be. Ala napa gudak warnaon? Ya. Molo songono begakna lasroha. Alay adong do bakota. Saya tak sulikiti na dihalak dak ya pos rohat ada dihita. Ido tahinang. Baru amu inang. Ai di bereng warna di baju ni halak torido dokon imedeh. Bereng ma inatasianuan. Saya ada bajuku na dijabui doi. Nautung dag hupake. Gabi naripu mahami kembar na musero. Ya. Dan itu yang menjadi bagian nats ini. Ido makana di ayat 40 dong diharot coton si Marta. Gabi dang fokus di mana di ulau na alai di idai mana maangginai. Tor didok matu Tuhan di Tuhan. Anya diberek ku busi saon. Makarot coton akan masak nanaing si patupau kutuho. Ale dakya disungguli ho tuang gikon. Urupi juau. Ina kan. Ama di dokot Tuhan nih.
Ay molo nunga dibuat to na pinilikmu. Kalau kamu sudah memilih harus sibuk dengan apa yang kau kerjakan sekarang, ya udah, pilih itu. Molo ibana dipilih ibana do lau manangihon, debata. Ketika kita sudah berbagi yang namanya pekerjaan masing-masing, unang atoi. Unang atoi nani ulau ni halak. Kalau kita mau sibuk dengan yang dikerjakan oleh orang lain, maka hilanglah sukacita kita. Ido namago sian si Marta. Ido makana dung diharocoton si Marta. Dang dimuruk itu Yesus si Marta daung. Las dorohani Tuhani. Karena memang hidup kita adalah harus menyambut dengan baik. Bagaimana seorang tamu datang ke rumah kita, maka kita harus memberikan yang terbaik baginya. Alai unang di ungut-unguti. Ay nagudanga kita on. Ala ro todok ta molo perjulu seheli ro torlas dorohata imedah ngarobi bah baditatai. Ro 7 buta ina molo hari pertama taburu pe. Hari kedua hon ngaromu sibah masih potong otak. Ditakuk mamanuk, dipotong ma, diparadi matu paditai. Dung terus maro 7 bui. Ama donong munai nang. Ayo lah naro. Aido. Alai adong do ruas molodak kiaro paditana sa itu gihod do. Amang. Ngapiga tau kamu maku besi dihuriai. Imedah neng 3 tahun nama tahun depan tahun naro nga 4 tahun nama biasa na HKBP periode do 4 tahun. Biasa na tergodang do akar ruas madok pindah nama paditata. Roma ruasi mangigil. Amang mulubui 7.000 mahamu sali ba. Masa sahat tu neng pindah hamu dak kiaro 7.000 ina. Apero paditay 7.000. Roma na punda 7.000. Naro do amang ina. Ulu bah ala song nasihol do rohamuna haroro di paditahon. Ape hola ro 7.000 di dokon nak kana punda 7.000. Imana bang dang adong sipatu paun nami. Balas marohamuna te molutung peon sipatu paun nami. Jadi naoneng udok di sona kamang do inang, saya gudang do hita mangigi lau patu paun na denggan, ape dung ro dang boy tapatu pa na denggan serna mangutangi pa di ro 7 buta. Hape sa sitong na songon edeni akka amanaking ate. Ya. Ai molo maues dang pola rikot pizza. Do molo maues rikot. Ido, simpel lo kan? Alin na juk do hita ditikina mauas say talului ma pizza. KFC do lana asing bedang pas di roha. Ketika kita memang sedang haus dengan firman Tuhan, maka datanglah untuk mendengarkan firman. Jadi oddo harorota kamang do inang di tonga-tonga di parsaurata. Moloro kunjungan punguan poropuan distrik Marhite ina Naomi nama dok nama sihol jalan nama uas do ina Naomion di parsauran rap dohot akadongan na ina nadison ay memang ido nama ibang na kainang molo ina Naomi narotuson ikon inahan na nama ido ibang nati ido si setabi kainang na husukun naking situata ay gudang mahamu inahan naon niku ay memang naung gudang do na mebelu. Ido kan? Alana gelar inahana tu akka naung ditininggal hon yamat tado kan? Ido. Ala hubereng ido rupani dung ari minggu sadarion turbagak-bagak kamu inahana. Ala ro do ngamuna ina Naomi. Ido. Ido. Ale dang adong nasalak kinang da. Ay mulu bagak akan na mebelu. Las roha, ya, ale unang dipilip-pilip akamate, ya, ayo lu si pata songoni begak nama belu hona hata, imeda bereng majo, dung ditinggal ramat tai, lembaga kina musi, ya,
Hape sa sitong na di bay ni mana pe songoni asa haruar do ibana sian pikiran na habot ni ido kan dipilit hamu matupal na muli danggabe di pasabutuhani na sida mardangol ala nilungun ni rohana ditinggal hon ala iko piliton na sida nadenggan ima roma tupunguan inahan nate iya ido kebebasan ni inahan naon ate ina kamis molo hinaan na rotu ina kamis dang ngadong persoalan alai molo ina kamis tu inahan na baru persoalan ya ido jadi unang gabe adong persoalan di hita ya jadi ala rubereng naking adong do tu inahanna markur tu hinahanna tu ina kamis masuk musia imana markur tu ina kamis ale saya baga sepikiraku sia naking molo Roma ina kamis untusan persoalan don ido kan alai di soneng dohonon pilih matupal nau muli maka kita harus memilih yang perlu bagi kita. Do narikok dihita kamang do inang molo dihata ni debata dido sada do narikot mulu sada narikot unang gabe pagajang di bagas utuk tak gabe marcabang 5 ya molo buke detai dak boto nomor 255 ra madok hola sada do narikot Yesusi leo tu iya hanya itu yang perlu bagi kita persoalan apapun dalam kehidupan kita pilih no rikoti, jangan yang lain-lain. Karena di dalam firman Tuhan ini bukan mempersoalkan apa yang kamu lakukan hari ini, tetapi apa yang kamu sedang ungut-unguti. Ya, itu makanya diorai Yesus do, gabi didok, Marta lado di sarihoko. Jangan yang di dunia ini, capek kita ngurus nyamang inang. Ai dua dosi pariota lau manangyo sudi pamangan dijol malo makatahu kita tidak sanggup menutup banyak mulut orang untuk berbicara tentang kita baik itu kejelekan baik itu keburukan tetapi yang perlu bagi kita adalah memilih kehidupan molo minggu nasalpu takas dua te didok pilih mangolu manang mate ya bura-bura do manang pasu sekarang kita dibuat suatu pilihan mau kita sibuk dengan dunia atau kita mau mendengarkan firman Tuhan sukses perlu mencari kehidupan perlu alai songon ede tanaking do lau manaruhon parjamita lului hamuma songo dia do mengalului harajon ni debata. Ai gudang do halak sonari molo di BG aka ungut-ungut na. Imada amang padita molo marhepeng pasti do ditangihon hatana. Molo adong jabatan na pasti do ditangihon hatana. Dan ini menjadi persoalan kehidupan. Sonari tu hita kamang do inang ruas nihuria na adong dison. Kehidupan kita bukan persoalan apa kata orang. Diakui atau tidak diakui kamu berharga bagi Tuhan. Napi nasaha debatado tu hita salut hanguluan mangulu ma di bagasat Tuhani. Ido asa didok dison ditangion si Maria do hatana. Karena apa? Semua yang di dunia ini adalah sementara. Besok jabatan itu tinggal, kekayaanmu itu tinggal, masa mudamu akan kau lalui, maka masuklah masa tua. Dangadong halak nahot di haposoonna dangadongi. Jala dangadong halak di nahot di hatuonna. Pasti akan berlalu. Yang muda akan menjadi tua, yang tua akan hilang. Nata banggahon sonari dangadong. Maka mulailah belajar dari firman Tuhan ini, memilih firman Tuhan yang kekal. Molo portibion lau salpu do saluhutna alai manok tong do anggo hatani. Ido alai las do rohana king.
Molo punguan ama madok di edenai adong hata madok bohini de batado nahulului. Jadi rohita tu bagas joron mangaluli bohini de bata. Alai unang kondisi ni gereja gabe bohini de bata. Alana gudang do hita madok adang ngolo biaw amang padita tu gereja hola perbeda do di gereja ina dang bohini de bata perbedaan. Ya, bohini de bata lau mangalehod da ido. Jadi iko mardami do dala bohini akan na porsea iko bohini na boy manogihon halak marlas ni roha holam pajupang tor di jalang tor mekel tor las rohana ido na mangaluli bohini de bata karena kita mau mencari wajah Allah bukan langsung mencari songon pardo pahani Yesusi si gajang jenggot si gajang ngubu dangi. Ya, kita mencari wajah Allah adalah melalui persekutuan kita ini. Molo rak mekel do hita do ngata sahuriai ido bohini de bata. Rak marsitaono do hita rak do huriai ido bohini de bata. Alai molo marsi hata-hataan dang bohini de batai. Ya, jadi las do rohana king dipungan ama madok bohini de bata. Ya. Jalan naking adong do hata di punguan inahanna asal nong rap Yesusi au mangulu au. Itu kan? Kalau kita sudah bersama dengan Kristus, walaupun penderitaan, walaupun kesusahan yang harus kita jalani, pasti kita hidup. Ala di sido, ya. Pogos pedi arta ale mamora di todi. Ikonido, ya. Unang saya jot hola marungut-ungut alai bae namasa di ngolutai gabe jamita nama ido marukil daunian alai dang parukiloki mangabatiau lau mamuji debata ikonido ya. Jadi jangan pernah kita terkungkung dengan persoalan tetapi keluarlah dari persoalan ya. Alana adong songoni akamang dok boto ala hubereng naking diwartai godang do jadwal pertanyaan nanti. Ya, piga jebui. Ya sehali mardelan. Alana biasa na molo pertanyaan daku boto dang saya dope pertanyaan godang nama latak. Ya. Jadi molo nga mardelan pertanyaan memang tebodo dimulanai. Ya, holan sai marjamita paditai manang dung sai tangi yang sian perjebu papungu piliam ma holan tangi yang panutup paditai dang sahat dope tu pasu-pasu nunga malatak pekopor tatak kina gabe dang doho be namar hubasi di aka pasu-pasu songoni do dison ayo lo si patadang amin dope ngamalata kopor. Sera holani nama dipaima kana martangyangon. Dung sae nangihon hata ni debata mangan nama. Dahangi. Ya, mari kita fokus dulu dengan mendengarkan firman Tuhan. Unang disi dagingna ale pikiranna hola tulopalopana unang. Ya. Unang disi mana marede buku ede alai setorus mai mana mosok do daang do loh masak do mari berubahlah ya karena hidup kita ini mau mendengarkan Tuhan jala sonari ngagodang besongoni akamang do inang dang adong bitikit talorak marpungu do rak martangiang do ngata nasejebu ya holan rak martangiang pengamaol karena apa sibuk. Semua sibuk. Seakan-akan kesibukan itu akhirnya membatasi kita untuk hidup mendengar dan memberitakan firman Tuhan. Apalagi mau dihuriaun godang do halak marsidalian sudah ditiup ya imana ketua dewan imana situa ibana musetu ama pengurus ama imana muse jadi godang do ahai jabatani dohot akka ulauni gabe Roma ni mana ima dana sohamu do manauni na musedo HP diului. Maka mari ketika itu diberikan kepada kita maka katakan kepada Tuhan, Tuhan jika ini engkau berikan kepadaku maka engkau akan memberikan kekuatan kepadaku untuk melakukannya. Taingot maka mangdo inang
Hidup kita ini bukan karena kita pintar maka dipilih. Bukan karena kita mampu maka kita dipilih. Tetapi Tuhan memilih kita karena kita mau. Itu kan? Ai di huriau pesongoni do molo dipilit olo inamai. Ya, unang adong bedihita nama dok mate-mate na burju. Molo sudah mate akan na burju tinggal baulo hamu. Jangan. Maka katakan memang ikon na burju do na mangulahon di bagas joro. Ya, unang adong be istilah mate-mate na burju. Molo mate sudah akan na burjui sega hita. Maka tueni ma adong na ido. Ya, jadi ido neng dohodo marhiti turpuhona kamang do inang. Maka mari pilihlah apa yang kita pegang. Ya, jadilah saudara rohana king ayau odope marjamita di Cimanggison tormangulosi akan nama tua. Ayu tada do diriku nak king ayah man dohono kutu amangon. Posodo peau satu ngani umur na pedang adong satu nga. Ya, alailas roha ba margogo ma dina tua-tuai nak nama jalo ulo sate. Ya, alapas do songon jamita sadarion memilih tohap naumuli ima tohap naumuli di pasak debata tuhita. Siapa yang bisa menentukan umurnya panjang? Tanga dong. Maka ketika Tuhan berikan itu marlas diroha ma akal lansia teh. Ya, molo akal lansia unang maila lansia, ngagudang sonari na maila lansia. Masuk mahamu akamang do inang tupungan lansia ina kan. Ada matu do piau, posodo pe inat tong. Adong do pesongoni. Molo adong bertobatlah dan masuklah ke pungan lansia. Ya. Dang si hilau be akamang do inang lansia, dang si hilau be kebanggaan nama. Ya. Jala sanga do naking say huber naking amang sinaga naking sia toru sak tugijang say neng jahanoku sahat tunda ubanon say hubereng dangan uben. Alelas roha kan bukan karena warna rambut orang dikatakan tua, tetapi karena dia sudah menghidupi imannya. Aibo hal naumuli nang si pasahaton tu sudut na posa kamang do nang dangarta. Dangarta. Hebat pun kekayaan kita, nggak ada gunanya itu kalau anak-anak kita tidak pernah hidup dalam damai. Nggak ada gunanya harta kita, semua dunia ini milik kita, tetapi tidak ada yang menghargai hidupmu semasa tua. Karena hidup sekarang adalah bagaimana firman itu menjadi warisan yang bisa kita wariskan kepada anak-anak kita. Burju hamu marminggu belum tentu burju dak danaki. Burju hamu martangiang belum tentu burju dak danaki martangiang tu hamu. Tetapi inilah yang menjadi tekad Tuhan. Fokuslah. Fokuslah dengan hidupmu sebagai orang Kristen. Tangiakon akapino parmu. Pature parangem. Padenggan pakatayon. Padenggan pamikirion. Jala padenggan parsauran. Karena di sini kita mau mengatakan hulat sada donarikot. Dung mate au sonang akapino parhu jala diingot debatana. Dia mengingat Tuhannya. Dia mengingat warisan yang kita berikan. Ido asa didok apostel Paulus. Sai hutang yakko doho asa unang mitop hapor syam. Kadido? Asa unang mitop. Maka aku mendoakanmu supaya tidak gugur imanmu. Maka ayo kita mendoakan sekarang. Karena semua akan berlalu. Maka biarlah firman Tuhan tinggal kepada kita. Olodo hita mamiliti akamang do inang. Olodo berwado songona maul. Memilih tohap naumuli pe maul hita. Bado olodo hita. Iya, unang habis tikim holam mangaluli hamuraon. Kerja boleh, tapi jangan dirajai oleh pekerjaanmu. Sibuk boleh, tapi jangan kesibukanmu menghambat engkau untuk berbicara dengan Tuhan. Maka mulailah hari ini akamang do inang. Kita persiapkan hati kita dan pikiran kita dan hidup kita. Biarlah Tuhan selalu menyertai dan membimbing kita. Ya,
asa unang songon padohan ni ina kamis naking ate moloro paru kilo ni gabe ido patubu dosa. Kalau sudah ada persoalan baru itu menjadi ungut-ungut kita. Alai songon padohan ni ina nomi mate. Ya, puji hamu ma Jehovah. Ya, puji ma Jehovah. Dinasa paru kilo namasa puji ma Jehovah. Ido pilihan nau denggan. Neng tangis samu, tangis ma ale mamuji debata. Neng haci pe hamu adong parsaito muna naso. Malum do pe satu sedarion una marungut-ungut ala nisaiti alai puji ma Jehovah ale Tuhan molo tung pe ikoman sai tahu alai unang itap unang gotap las di rohaku lau mamuji guar. Karena di sinilah kita mau mengatakan bersama Tuhan segala kondisi bisa kita lalui bersama. Ada amin? Martang yang mahita. Mauliate ma di pasahat rohanami di denggan di basam. Napataruh kami di persauran naulion. Boy hami alitu amarlas ni roha. Boy hami marsada ni roha. Rap doh ruas di huriam na adong di Cimanggison. Di pasada roha ni saluhut ruas di huriam. Di lehoko ale Tuhan tohap nau mauliih. Nanang sipiliton ni saluhut ruas di huriam. Ima dinalau rap dohoto. Jala marsaur dohoto. Alani ali Tuhan mauliate ma di pasak rohanami di pasu-pasuho di ramotiho ali Tuhan ruas ni huriam parhaladom doho sudi pangula na adong di tonga-tonga ni huriam HKBP Cimanggison. Tarulilas ni roha hami ali Tuhan dinarap marpungu hami dohot punguan ina Naomi marhite PPD Nasian Distrik. Suang songoni di inahana ina kamis dot amas shalom saluhut na yali Tuhan tarulilas ni rohama di akka ede puji-pujian nami nang hupasahat hami tu jolom gabe pamujion na khusus mayali Tuhan di jolom gabe marsaur mayali Tuhan di akka parngulon nami siganupari jala tuho mali Tuhan hupasahat hami na tua-tua nami ali Tuhan namang sinaga nama jalo ulos hatuaon sia tonga-tonga ni huriam. Sayho mali Tuhan namang gadahon saluhut aka pasu-pasu. Di pasu-pasu na tua-tua ih jalam mabaor ma pasu-pasu itu sudi aka pinoparna. Suang songoni di saluhut ruas di huriam na adong di Cimanggiso. Ale Tuhan di akka naung dibaritahon marhite akka warta di tonga-tonga ni parmigon nami sadarion. Sayho malito na patuluson saluhut sakap nauli sakap na denggan di tonga-tonga ni huriamon. Asa marture jala mardala do denggan saluhut nai. Asa posro hanami lito hamadala ning ulu nami manguduti di saluhut nai hobar tulomo ni roham. Pardu sa nagudang dohame li Tuhan badia do yang goho. Sayurasi mahameli Tuhan siya nasa hadusaw nami asa tamaha meli Tuhan majalo asini roham do pasu-pasum mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Tapuji ma tuhata tapasahak ma peliata. Holan sagara narito Jesus lehoni dia mananghapi na dapot nagtuk pasonan kona nangatanang sama Hamoraon dan pamangalehon dia asonangan alay molo dapot nasasadai to
pasadai dan terbang duluanmu anggosot bibit jari di siamu di Tuhan Jehovah Tuhan dululah nunggah bejolma ibadah dojabar nasunegari atong oton di kujalahi mai. Suang songon si Maria manangihon hatami nama Yesus nabadia putulau bila bumi atong ale Tuhan pasada rohaku palua maas siang nasa dosaku sai oma o Jesus napuna awong sai oma manggo irohaku totong. Ulam sadarunariko Jesus lehoni dia manangape nadapot dan tuklasonan kona nangartanan sangat sude amorao dan kau mangalehon diau hasonangan alai molo dapon nasasagai totonglas rohaku hinor honi. Tatangnya kumapeliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hu pasahat hami masian na nilehomi tu hami pelian nami tuho sai jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hu parasya kami pelianon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileo-leo mi tuhami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Rasanani lehoni tondiro di pamataku osado untuk hoki rodi saluh hartaku upasahan itu ho naso usatoku Ali amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hontu pangujunan, balua mahami sian pangalu. Jalo hamu mapasu-pasu nasian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon madamena tu todim. Sai kain dehon matu hatta Jesusi Osana diuse ondo makop komcul mai Mudarni Tuhani doha ngoluaki Tunggami jalalas dorohaki Tumudarni Tuhaku do mamuri rohaki Marolo polok tadiki maningot asini Tuaoni naso boy salpui umoko paudo mate Tuhanki Gowarna asingga ngadong nada sokowarni Tuhanku Yesus Kristus di pamalum rohaki Ohona marsaki sairo tu Tuhani nako boy malum di bain Jesusi Tumudani Tuhaku do mamuri rohaki Marolo polok tandiki marningot asimi Oha tuaoni naso boy salpui Humongko pado mate Tuhaki